Ini aku ngaruh kami son tulangmu lepas orang tuamu omakmu bapakmu jadi oke untuk kami son nakorasmu ala bunga lalu pasu-pasu kamu siap di batak aku kan untuk kon rumah tangga jadi pehela baru mulai oleh nisadarion asa foto mula lepas sanapon natoras mun jadi untuk pamison naning pasahaton ulos saya ulos buruk ulos buruk asal mengurusin dengan naung pula daging mangkuk timuna anak tunggu mbak duduk kita ini tanami dok nak kamunon dimas kamunon orang berbuat menang atai saya di Batama pas aton pasu-pasuna mbak duduk lah jadi Pak Mujid nami kamu ada logo pasun udah sebentar newon ya musik jadi seorang mahela merekso jadi maksud tu uluson oma madan hela madar parada tu doon dang madar marmeap-meap dang madar tu sembahyang nah jadi upasa tahabi madar helaon dang kuada tu dia nakin alai molo hela ni si pitu luit dohodot hela ni si pitu jopun buat ya molo hela ni si pitu jopun dohodot buat pasti mola
iyo alai molodak hela si pitu jo butuh pitu hela di si pitu amano ba unang buat dah oke mah sahabat di so ulusot asa son nilot nena tutua si pacak parpanohano si cakit dolok na tipu jala si hois na lubi jala si gohi na kurang tok jadi saat masuk saat tu baru ngabiat pohon di rodak bulan jala saat tu tiga ras saat ma la helaku mangut saat maleleng mangur helaku jala horas-horas jala totong diiring-iring Tuhan.